So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito igori doke idoko rari wandika kitomenye buya keboche una botambe ngoba tabinga yanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Aigandizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka eyo nigo balinse ya marokerio ya Bible. Murigereria na kwariganire naenda so murobero itubwo komenya okuya keboche no murobero wochera kira rituko ne chingaki gose chinsabu na rero nigo nkoro kwa Janet Nyamwamu gokoretero murobero iga rero kurwa senya gitari ya itenene ya Kisii Teaching and Referral Hospital wose abandi bakonyeruka KTRA eche gotoka Busungu ninde no munyagitari iga kurwa senya gitari eyo kochitore gukwanera igoro ya manyinga naro obogima utabwatia manyingo mubero gokamuka igobogima mboya so mubero oyo rero tochi gukwanira amanyinga conditionero ya amanyinga ya moto gochi gukwanira lakini totaragenda uchimoto tigangarigani umunyagitari oito gochi gutokwanira igoro yenganiyo daktari karibu sana tebyo muri no koroko niyo munajana tasaribaga abantu abategere n'abarigereria samarita ngoro ku Dr. Oimeke Marita ngoro ali asenyagitari itenene gusiga iga ikorunga Kisii Teaching and Referral Hospital KTRA chaso bwenge specialty yane a family physician no munyagitari okorigeria abantu bonse abo mwana abo mongina abo mogaka akorigeria maroironse morobiri noro yoiga okoreta abanyagitari ao rinde gotebia omwancho murigereria ngaki agwente komenya buya iga nkaga ari na kurinda abamu abo rinde obochenu bobororo yani health living aso munugwe kinyamurero umunyagitari rero nkwanira turi igoro ya manyinga okurwa amanyinga itokonyeruka kurwa manyinga abandi ngota bare bagwiteka manyinga lakini no kurwa manyinga umuchando noro riyo yogose amanyinga naye ngencha so mubere kabisa gotwara amanyinga mubere engenchi ya nere rito taraenda so bokongo so jana timbe mono muna wateba amanyinga aseko bunyagitari nekimekemo kyo mubere ekere kingenje mono kyagara muntu omenya amanyinga narakobugoria no oxygen karoko yana arusyo kichine ase ama airaso ebimo ao bimubere egere omuntu function uno muntu edinde kwalengeli kawaida kwatwara chinguru ukotwara amanyinga isa ino mubere manyinga yukabugoria oxygen isa ino mubere egere ebimo byonsi byakore gasi unabiganeiri omuntu ngo ikaro burwa manyinga watebira manyinga na yengencho omuntu ngo ikaro burwa manyinga otebigwa bwate hemophilia so munu weke nyamurero tari asoyo burwa manyinga iko kwa anemia hemophilia niki bono ase amanyinga mubere amanyinga nabarake mubere asikingencho ao nabarake aso mubere asori ari samanyinga koroseliwa usase meseto okonyoranga okorosi kwa ikolenze ine condition yenga usene buriro bongao nabera toke usene ndagero tariko liengia elienchenu egere ementa madini usemionyo usichi minerals chirichiko gara manyinga rosiwe kurwase emeseto usene nabera toke nga emeseto yako mbiyako rosi amanyinga biyo koragera lakini watu ara urwere bwo kurwa manyinga mono abe excess botambe umubero ito no bwatenchera o control usogotanga kera manyinga kurutarwa aitandike wango egere ndachiko go keaso mubere amanyinga igago egere mubere ogere ta chikuru aso mubere mono oikarurane okurano koiga chi factor jiro ao echiko gera kere gose munta umire gose gendo kiamo beta gose kwenacha amanyinga yaiga arurana egere watiga koraki
kurua manyinga ega igo okurua manyinga na kwa hemophilia okurua tiri direct rigo lakini hemophilia no burwaire okonyora omonto akorua manyinga somobere excessively yani etari kiwango uno burwaire ebintu nebingi biragera omonto arua manyinga omonto ase gwaka ose nebeti osomora ase bale bakurwa girango ose ichuba ekonache ose kwagenda operation ase theater mbara ikona churi sango ose no mondo na bakwenacha tali ase mondo akwenacha mbara bago ita bayo kwenacha amanyinga na bakurwa lakini arurana bwango egere omubiro tanga amanyinga taru excess ase kenyamuriro go clot okay bono amore naro amange awa affect go clot kwa manyinga amaruiraya obo mubwabo ni hemophilia ngona more na mange aragera manyinga tago clot buna itagere go clot lakini obo mubwabo ni hemophilia bono mubisire no burere bole special asimwanya bantu obugo somerwa na special way yona banyagitari baro bago specialize specifically no nyagitari njiro renze chi specialized ya sogolere abantu ba hemophilia kiano bole special kota special attention bitagete no na abantu babumanyanga na kibole egere bamanyanga bintoki babwente gukora bintoki batabwente gukora asogorero bona asogorero bigatwarira amarure ya manyinga na mange no bona bo mubwabo yebona kero muntu bona bwato ubuiga ngakya kororekana symptoms ngakya kororekana bono unfortunately oburero bwo hemophilia no burere bogo chago etera se oroleria no oroleria abange bakurusa soroleria okonyoranga omonto ase family na bwato burere bwo hemophilia oburero bwa hemophilia buna nabatebi no burere boko nyoranga mubiro gotubwa tichi factor ngete tichi kogera manyinga arurane ose aclot specifically factor chire ibere aso burere bwa hemophilia factor nare korugunga factor 9 ne factor korugu factor 8 ekero monta burere factor 8 aburere pire 0 aso mubere osa konyoranye bwatra kinyere kiwange geke factor 8 yo ekere bolete gotwara burere bokurunga hemophilia type A igona ande type njiro ase oburoiro bono okay igona kero wante hemophilia type A iboro buroiro bube mono amanyinga kera akuru excess akuru atari gotika akonyakuru tari konacheka tari go clot ande bono konyoranga na bo affect abantu abange bono bo affect abasacha usabamura abasubati nabake konyora babwate hemophilia type A type B mbali okonyora babwate factor 9 erenke oseta yo pia so mubere ono konyora okorwa manyika kwa muntu unoiga egokobe excess okay bono tabautu ya factor A nereri na factor 8 and 9 8 nereri na factor 9 nereri whatever bio chi factor kwende type chichonsi manyika nkorwa excess wanga yoko manyere ga 9 ne 8 okay komanyanga factor ki eketa so mubere oikogende laboratory amanyinga agapimwe biwango bichi factor chibere factor 8 na factor 9 okay kama komanyanga type yago neriri hemophilia A ose hemophilia B yana konyoranga osomoro monto tware burwe bokorwa manyinga akonyoranga gotenga gose chorobia nose bleeding manyinga ga buchimioro kwanyora chororobi yes nje maita manyinga kuri chimioro basaiga kwanyanga monto narororo goso mwana goso monto monene amanyinga kuri chimioro excessively mono ekero monto atware likuba kono akono ko emiga chimioro gosako na ko beke ke chara chimioro ko rusia obo chaforro kero kino kono ko umisira manyingaru okay ekero mubero gole bia otabwati hemophilia amanyinga gakuru igekayekego arurana atigakuru lakini aso mondo bwati hemophilia amanyinga na bakuru excessively bakake omubere atwara anemia na bakonyo mondo ko brush ya maino kwanaranga obo usibuli bwe brush bakunere chinenti amanyinga ru excessively kero keni na bakonyora gose no mwana nkwaro karenge libina bakumwaro ki mwana mumura kwanyoranga amanyinga arure excessively
bachire kumwire ndagitari bachire gotema ko control amanyinga kurwa abere excessive egente getanga ni gocha sobo ngonga kero kendo mwana ogabwate hemophilia yabetiria check wase lab factor chibiri check we omuntu makumanyira gabo ebona. Okay, ni ribori na inyoire moirio ne naro kerari konyora omwana musubati kera konyora omwana riria kubina riria tari riria konyora bono nkobinari bono ere agantebi ere atanganete gwetia manyinga tari buna abasubati okonyora normally ne na macha gwateka ere na manyinga aititi alafu kera nyora bono omwana aga bleed mono inebe nero hemophilia gatugukwanira na ndagatebanga mamumu abo nere nabo igakera kubina gotakani agotangania manyinga amacha rita chagwateka ngona inebe hemophilia now tarikero muntu korwa manyinga wate hemophilia hemophilia muntu wate hemophilia igakorwa manyinga excessively bono tro chionyori ro mwana urure excessive again the to banga hemophilia tiri wa affect by baiseke osaba kungumo no bone wa affect abambura na basacha igobono very rare akonyoro mwana mumura mwana moiseke osomo kungu akurwa manyinga excessively because of hemophilia lakini baro abake egotoeka nabo specifically ase question kwamba uli asomo moire go chito konyoro mwana manyinga karu excessive in a condition ngao ase mangana obstetrics toko nyokanga PPH postpartum hemorrhage normally ekero mondaga nyoro mwana mto expect ya manyinga nkurware ekiwango gitikia manyinga ekero gietane kiwango ekyo toko nyokanga yabe excess ibintu nebingi biragere aitika manyinga excess egine genteke ngo abanda se gusiga abantu banyite kukirokanga masangyo ekero mo kungwa itera manyinga no akara konyoro mwana ngaina masangyo ekinege nto abantu bakorengera libo lakini aseke bonyagitari ekinege nto yako babotambe na ndo to anticipate okona ngantori prepared in case abulid mono to akoraki to intervene nakera mungino ndo mwenzo kanyoro mwana ukonyora abekire line in case abulid excessive ndo wate line to mo konyera maybe to binembiro aramale kona arakonyora tubegete tayari in case abulid excessive. Okay, now by the time omonto akubo monto mono mago show symptoms chia hemophilia kuna mono kurwa kama nge excessive kono olengo monto igakero kende kurumaiga na atu bosa inigete bokaba ignored na bona nchere yamo ono monto sena samaru ose ebigokoro ose chimbongi kwanyoranga akobimba ovyo ovyo oiguboro ovyo ovyo so inense maye moye umobere asokonyora maninga yo muntu wati hemophilia go chiasoa kero kendo sengo mna kwa ngomi akego oso muntu waka akego asuri wati hemophilia kwa mekili mari chindi ya butoki amaninga iteka ime excessive wana ndo hemophilia one of the commonest symptom was agotwara ono chichindi chibimbete chikakirakiri chire tense akoiguborro osunyo no gotara ngwate banga basacha nabo mono usaba nabamura kubwa basubati nasiki hemophilia osoburo bo hemophilia ebo goja through endokrunga X chromosome. Okay, abasaje bwate chromosome X yemo chromosome Y yemo Y igakonyorusia se tato mwabo X onyorusia se mamo mwabo. Okay, asa bana baiseka onyora wati chromosome X ibere hemophilia igere sex linked egotoka as X chromosome igobona so limusaja bwate X yemo na Y yemo X yabwate isigotoka ngeyaro asema mamo mwabo iye bwate hemophilia omwana yo twalire hemophilia aso mwana moiseke arusi X yemeli bwate hemophilia X yende kora statu mwabete bwate hemophilia oita gutwara hemophilia yaguru ndogorunga ekaria. Okay, erindo mwana moiseke gosoma kungwa tware hemophilia wika check chromosome chance be tware hemophilia elia igemete katato mwabo nabwate hemophilia mamo mwabo ne karia yes wose hemophilia was nkoira na tore rinde ochikota tabinya kero mwa monta manyiru kerari ngomo Kenya nabwate hemophilia yenko bwenere na ndi gose utacheti konyerigere limono monto nasiri obugima bwa mwancho murigeria
nkoira natore ende tonya akorigereria ama buna natebire nga karugwate imofili onye kwarigire tugoromo bocha kubwena kware bosebona bunoro monenki wone takokora erinde otange ogo iteka amanyinga gose ogo siria amanyinga gusokorwa amanyinga okwe tosuka koira natore naende ntore YouTube na Ndizi TV news koira natore. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Ekampani ya Davis and Shatleaf nigo yakorentire ekimashini ao shekerero ekyo gutumika simirimo yawo asobukoreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumika engine na boigo ikigutumika stima nkoni abalikiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chigenerator chibirenko ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima uikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo gwikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakirisime ase namba enotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shatleaf ango yobo koli emirimo bwao asogotumika chimashini chekerero. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Buyamono mwanchwa asogotokanya toirane turigere igoro ya hemophilia gose okorwa amanyinga mono mato mondo nabakorwa amanyinga akeiro nabokorwa amanyinga mono bono kori okorwa amanyinga atari gotiga mono akitokorigereri rero no tobegete magaiga Kisiti Ching'an Referral Hospital. Daktari. Yes, Janet. Ukwenda twenge igoro ya hemophilia igokorwa amanyinga mono atari gotiga kero bono monta arura amanyinga mono atari gotiga nabwene gosenga kimoko nyatanga ngotangi kali osema gotiga arubaka atigoka. Eneli swali ya sana ekera amanyinga akorwa gwetania otakora tikende mondo yagukwa kyanto atabanga amanyinga ne kimekemo kyomobere kyagero monto oba moyo kebwate igasinyinge mona somobere yobona kera amanyinga yakorwa excessively so mondo wate hemophilia obe tokora kende monto na bagukwa na kyagara twate banga ekero roje monto ndebwenzi akorwa amanyinga gwetane kiwango oino monto wenda ko nyagitari alingoliwe api mutumanyenga mborwereki ogerete akorwa amanyinga excessive obure unabo ora abe hemophilia gusamorera ndamangao wangu atebanga monta gote nyagitari mupili na ndi watebanga na bera bororere na bono monto bwinachiri gose obimbire una wata mundu na wako bimba chi joints echi bimbonge bya maruga iga gose nebigokore ebi gose na joints echi bya rubimbire mono ochire nyagitari ngakibano mogo kora what are the steps upaka mocho komanya ni hemophilia so nambe monto atebanga karo monta achire nyagitari airesero nyagitari ngikiagero nyagitari omanyagitari ngochakare ko tware list
ya possible condition chiko garacha nyagitari no montaja tebenga umwana oyo nekera kuri chorobi njirigo okanya bwango chorobi wate wa nose bleeding yes agoite kama ni gachimioro kuri chimioro njirigo kanya bwango omnyagitari nkoeboli ara maswali omo ukoboli maswali ngasei no sasororero ino denaro leguro manyinga boigo nkalenga kwa rura manyinga iyo ngikiri okora kwa manya koraki kwa manya amanyinga ya magotenigwa okoboli nora semali ogando gotumika boni ger marego naro era to gotumika gera manyinga rumono igobona mugamba kwa motegerera kwa motegerera kwanza kwa motegereire kwa manya ko tware list ya possibilities mboro rekikero kende bukaraso moroiro yega kwalika A B C D kwa manya ko request test chiricho gikokonya komanyanga asamarore kwa be kase list mboro usemboyo aseke nyambo to nga rule in and rule out wono muntu ochire mwamo pimire mwanyorire ne factor 8 iyo bona tabwatinga kimoko nyeru makumurwali bona elinde tochira abo ase blood transfusion wa yes namba yemo omurero nyocha oiteire gose amanyinga rura mange otwara anemia koikabikirwa manyinga agar tukine kongetia manyinga aya namba ibere tomanya ko treat a cause ya grolusia manyinga excessive nerve hemophilia hemophilia ninki factor 8 ose 9 nchisa inia somo bere ko senchiopi ekichiko gera manyinga agenderete goiteka atari gotiga yes okay yes factor 8 ichinga ichikurwa somo bere bomuntu kugenda gwa donate manyinga amanyinga ali machine nero rego chakogenda erus factor 8 na factor 9 proteins choka echibeke kamba bono na choko bekeru amanyinga abono monta donetiri oranyenda abantu aba donated na baro bwata hemophilia na kibono mwege gocha yabo by the time monta go donate amanyinga nkonyorore nga oeteria sama maswali naro tokoro nge screening tool e questionnaire kwa magwetu gupima amanyinga questionnaire ro goicholinga kwana urenete amanyinga linde urerero ino muntu naro kurwa amanyinga mono urebone moro manye tobwate so by the time wanje urenete amanyinga kwara boliwa maswali gete gotatiga bono kubekerwa chi factor echo nande njerende neroro era gokora nyagitari ebintu bine biro chikurunga chini hibita gete umuntu oro abekeru lakini iyo kurunga advanced treatment iyo tegoduka no locally gaiga bono ndogo takatua kwa na bintu bitari ko nyarekana gaiga asibiri ko nyarekana locally factor 8 na factor 9 lakini bintu biro binde umuntu oro abeteru byakanya okorwa kuria manyinga excessive obo kongo bo igambore kusiaiga bo hemophilia boro boso bokora ribua o totebe ngaki abantu bagocha nkonyora muri nke wango kiga buna bono gaiga asinyagitari yetu ya kisi teaching and referral hospital ntubwato munyagitari osomerete amangana ya amanyinga ya bana agurunga pediatric hemato oncologist agurunga Dr. Deborah Omedo nje morigi to kwanere go chime mono na chache eba ko ngumboleka tago na kwana gigusi lakini mugusi naro kale skuru go chakoirana ko Dr. George Bogongo na barabe oboko wokonya mona kerara chike na bakwana gigusi abarese kabisa iko nkonya mbabwato bomanyi mono bwoburero bwa hemophilia mbabwata abana bagocha se clinic ba hemophilia lakini mbali bange mono mbali banga se nchinjere ibere enchere yamo bantu baito mali gochina gitari raisi iwo turiko baikera tokomanya na mbaibere iga Kenya ya ito South Africa ga ige tokero topwa tikurunga registry manetenga record ya bantu bonsi pigusia iga babwate urero gwega nere ngambare ngabale ngaiba gotoka imyaka irenga baikire kile kibako genda tora to record sibuye jira to chinamba kabisa lakini aso bwenge urero gwa hemophilia mbolega gusi abana baro bakuru ali basi chikilindi gaiga andekera bakana referrals ngo bari referred accordingly as chisanda chiriko din hemophilia kuna wonero centenero ya hemophilia alafu ndagere nderero muntu ko ba advice tiari kerabwate hemophilia chindagera chira chichiko chitingi amanyinga yaiga atware nenjereri yo kurana mba nyago iteka manyinga ndagera neroro
ndaga to special asa abantu ba hemophilia. Okay. But generally etote banga abantu balia a balanced diet. A balanced diet ebwate fruits, ebwate vegetables, ebwate proteins, ebwate starch, ebwate minerals, konyo macha isaine. And of course twakora masoesi. Okay. Ine njira ya moyo bumenyu ya go promote elkengia. Bono muntu narenkaga ari omwanchu muri narenkaga ari obwate omwana gose omuntu mwabo okomi ake iguru amanyinga mono tamaitinga ni hemophilia. Mbinto kyo muntu buno yagwanete gukora mbinto kya atawenti gukora nandenga kyura ba advice. Ebintara kabere namba yemo. Aso muntu otaimanyiti gusana gwate hemophilia ostabwati. Lakini obwate okorwa manya kore excess ose kore prolonged ose ko betwe sindani yenyama obimba ose ko kubekuru line yo kubekuru lyogo amanyinga iteka excessively nabwo ndo cyanya gitari tomoringori tomanyega kero kende oborero bwa hemophilia ratwara ko stari borobo ase bali bwate hemophilia bamanyega bwate hemophilia ukabaka ende clinic ukaba bwate machikali baye ukaba fo idiko genda unabona kurusi gose ne lino batrate mu gitari uri ko babwate ase clinic nga uchine kurusuwe lino kyaro rusuwe lino ko bwate hemophilia banyinga saba rusuwe lino agoiteka atariko kanya to kwaro kimwana mumura obwate hemophilia otara report ase kinikia gonga mwana one guchare kwaro kiwa igoto ko mwaro kya ndonse uko mwaro kya ase center ere prepared and ere specialized kwaro kya bana bamura obwate hemophilia igo nere dangerous ase omuntu bwate hemophilia konyana no mubasokana no ane chi accident chi par. Yes. Muna bano nyore gosino mongino bwe bwateraneti. Ororerwa beru bwate hemophilia. Oino mongino bwenda konyoro mwana asare specialized amanyirenga umwana utachiko migo motomore kero migo mwana kero kende ogochigo soko bwate hemophilia mumige mona manga goite gocha sobongo. Yebo. Amadono paka naro dirobo kongo una bole obwa oborito nando konyora abantu bangi mbamanyiti bono muntu buno yokale risabo ali ko chiboma choge ime muntu kale ko chibogerango muntu kale ko chinyamira ime risabo tamanyiti lakini nabaroche kali guri amwalirega bosegete kya mubitira manyinga aru lakini umate kali akobeke chumbi bose batakuna ngake bono bose kerundu muntu takuna obeko nanti kya umero yacha kukamuka igo umwancho muri no bwana togocha nyagitari inyagitari erange nasore erindo munyagitari akoringori kanyorire no burero bu ne specialist buna watebire nero ogotebu gendorore munyagitari gete akorigereri gochime mono gukora tochi daktari tebi mwancho muri eri ngana ria ombori omweri una togochi gukora mwancho motagere no morigereria twakwana magana hemophilia okorwa manyinga excessive kurwa so mobere nabora abechimioro nabora abasi nyama nabera abase chininti ende onsi aso mobere nabamanyinga kurwororo igo goikoga na nyagitari uringoriwe to na kwirwa rinka kumbo ikaransire to buriro bonene na generally ngote batoreiga tigakora dalili ende onsi aso mwana eba aso monto monene onye siereri iro mwana nyagitari iro monto nyagitari alingoriwe tomanyenga abakongo bwa emboro byobo mono asoborero botokwanira rero umonto okurwa manyinga excessively ebe chimioro ebe chininti ebe no mwana mwesi okuru excessive periods na beta keire aje tomoringoringa ninki na bera aba hemophilia gosamaro irande amange naro awa affectia ogo bleed wakwanire mwana omweseke ogo motienya akurwa manyinga excessive igo mwancho muri nyakoro mwana omunyaruka osomo subati okorwa manyinga mono otamanyiti ningi gekogera manyinga mono amatukarenga gaturanya beke average ri bwanda ka between 3 and 7 days. Yes, between 3 and 7 days. Wetane matuka iyo ina bonamo. Yes. Mwancho muri akatango mwancho muri ya sogotoka mwana ne namba esi mionde nare nkagari oigure buno gukwana utaite gukuboria elindaro nga nero akorigie motebinge namba na sogotoka bemo na Janet omwancho motagere no murigereria asamulita buna nateba nguruku Dr. Oimeke Marita inde family physician gotoka Kisii Teaching and Referral Hospital KTRH
nyagitari itene na segusiga iga lakini yote konyora private clinic gotokande Oasis Specialist Hospital ase bali bagotumeka email na bokolika oimeke md 1987@gmail.com oimeke md 1987@gmail.com maletonsi pia sechini kutachinke yani lower case ase namba ya simu 0705 197 752 lakini sokoja aigake itiarecho bolinga Dr. Marita na bakoro kiwasende usana mengo wake wesi mintoke eskonda se kliniki kiana Oasis oboli Dr. Marita na bakoro kiwasende usenga kirwesi biamono daktari naende ngosaba naende tomera nechinga kichinde elinde tukwanira ndo obokongonde nando leta abanyagitari bandi elinde bakwanira omwancho omurigerere ali elindo moto manyanga kiawante komenya buya kebocheno omwancho omuri abuna botambe ngo gotebie yanje bwancho bwanja nkoroki no kwerenda na koko igura aganta kasinini kwa kero umunyagitari buno yesimi gosikwenda nyagitari elinde olingori igonkoro kwa Janet Nyamwamu tomera nande chinga kichinde asomoro buno yega bwo komenya okuya kebocheno